soifua manuia i le paia ma le mamalu tele o si o tatou atunuu, malo le soifua maua, malo foi le pale, malo le tauatai i lenei foi aso fou ua tatou feiloai i le tautua masani o tala o mea na tutupu i Samoa. E muamua atu i tatou tala, o lea ua faamaonia mai e le Taitai a le Malo, o ia foi o le Alii Palemia, o le Taitaifono foi o le Vaega Faaupufai Faatuatua le Atua Samoa ua tasi lea o lo o tu i le foe i le taitaiga le sa o le atunuu, le faamavae aloaia ai lea o le faipule o le itumalo Vaimauga numera 3, lea o lea sa seei mai ma pale mai e avea o le tofi o le itumalo lea na manumalo mai le aso 29 o Aokuso i lalo o le Vaega Faaupufai o le HRPP lea sa tamoe ai. Saunoa ia le Afioga i le Taitai o le atunuu i le agai atu o lea foi tamalii ma la feutagai ma ia talosaga atu ai agai i le Taitai a le Malo na te fia avea o ia ma sui o le Vaega Faaupufai a le FAST ona ua sese lana faaiuga e pei ona agai ai le vaega a le HRPP lea na tauva mai ai i le faiga palota. O se vililiga lenei o lenei tala. O tai o Liiseu, ia, Fiti, o le sui faipule o le itumalo Vaimauga 3. E le natia na taumafai mai lava lona faamoemoe ia te au masina talu ai, toeitiiti lava 2 masina. Auala upu na fai ai, alu e tatalo, ma e mafaufau lelei i lau faaiuga na la fai. Ou te le tauanauina oe, leaga o le faaiuga e aafia ai oe ma lou aiga, si ou faletua ma le itumalo. Ae alu e te toe fesili i lou itumalo, o le a lava le tonu e aumai, ona e toe sau lea ta talanoa. A ia e manatua, aulapa le Tulafono, pe a faapea loa o lou finagalo lava lea. 2 months, o alu ia le afioga i le sui usufono e fai lana tonu. Ia, ae ua alu alu lava i lana taamilosaga ma mea uma, ia ona oo mai lea ia te au ua faamaonia lava lona finagalo e oo mai i le Vaega Faaupufai. Ia ona ou fai atu lea i ai, ia e finagalo malie, o le tonu e fai e le Vaega Faaupufai, e faia toatasia e au le tonu. Ae muamua, ia ona vaai muamua ia le faitotoa o le FAST la i totonu o le itumalo. O ai le faitotoa o le FAST la i le itumalo? Ia, o Veatau ia. O le tagata lena lea na muamua alu 2021, 2020. Ia ma Nonu la lea Laulu Williams. Ia ona ou amia loa lea o Nonu ma Veatau ia, ou fai atu, ia omai. Mai se i tai tatou talanoaga o lea ua finagalo le faipule lea i ai nei o le tou itumalo e fia sau i nei i le itu lenei, tatou. Ae o outou e talanoa ma faasoa ma fai le tala. O lou talitonuga, o ala ia o mea. A faapea foi ua fia oo mai le afioga i le sui usufono i lenei itu, ona ou fesili sao lava lea i ai. Ou fai atu e le o toe na ma se laina a tatou upu ma tala na felafoai i luga o upega tafailagi. A o le faamoemoe lava ia o le Vaega Faaupufai, ua uma na fonoa ma talanoa pei ona ou fai atu, fai muamua le talanoaga i sui o le FAST o lo o i totonu o itumalo, soa le pule. O lea foi e avea lenei avanoa ou te faamalamalama atu foi i le tatou aulagolago uma le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O afai e tasi le finagalo Afioga ia Nonu, ia Veatauia, ona o le faamoemoe e lalago le Vaega Faaupufai. O isi tulaga uma i faiga faavae, o lea sa ou faatali i le aso leaga e tatau ona lipoti sao e le Fofoga Fetalai. A o nei, a o fai le fono a le Kapeneta ae ou maua ai le feau tusitusia a le Afioga i le sui usufono, ua faamavae aloaia mai lona itumalo i le aso lenei. O lona uiga la, ua mautinoa lava ua fai lona finagalo, ia, e sau i inei e manao e auai i totonu o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua saunoa le Taitai o le atunuu, ia foi o le Alii Palemia, o le fonotaga a le Palemene i le vaiaso fou lea la faatauto ai sui na manumalo mai le faiga palota a le itumalo Safata numera 1 ma le itumalo Vaisigano 2, ae o lo o talia ai la se faaiuga ma se pokalame e tuuina mai e le Fofoga Fetalai o le Maota po o afea lea la faatulaga ai le faiga palota mo le itumalo o Vaimauga 3. I nisi o tatou tala, ua siitia maualuga le tulaga o fesoasoani ua faamatuu atu e le Malo mo nisi o faapotopotoga po o nisi o nofoaga o lo o tausia ai nai o tatou tamā ma tinā matutua. O lenei vaiaso lea sa faapena ona sainia ai foi ma faamatuu atu e le Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai, Nuu ma Agafesootai o lo o vaaia le tulaga o fesoasoani e faamatuu atu i faalapotopotoga ma nisi o vaega o auaunaga a lo tatou atunuu. Le Afioga ia Moe Faauouo Julius Tafunai Akui, ia le $100,000 e le gata o le nofoaga o lo o tausia ai tagata matutua i le Mapu i Fagalele, e faapea foi le $100,000 mo le nofoaga o le Mapu i Pulotu i le motu tele i Salafai. O se wililiga lenei o lenei tala. O le Faigamalo i lalo o le Matagaluega ia ma Mapu i Fagalele ma Mapu i Pulotu. Mo lo outou silafia o lenei seleni e tai 100,000 ua tuuina atu i Faalapotopotoga nei e maua ai le fesoasoani aua le tausiga ia ma le vaaiga o tatou tagata matutua ia ma e foi o lo o nonofo ai nei i Mapu Fagalele ma Mapu i Pulotu. O le poloketi lenei sa ua leva ona faatino, ma o le amount lava sa i ai e 20,000. Ia, a o le siitaga lenei ua fai e le Faigamalo, ia lea la ua i ai le tai 100,000. Ia, ua faalimaina le siitaga ona o le vaai foi o le Malo i le taua ma le aoga foi o le Faalapotopotoga nei, aua le agai i luma, aemaise foi o tatou matua matutua o lo o nonofo ai i nei sosaiete i lalo o le Mapu i Fagalele ma le Mapu i Pulotu. I nisi o tatou tala, o lea ua faamanino e se tasi o sui o le Pulega o le Matagaluega Tina ma Tamaitai, Nuu ma Agafesootai, le Afioga Unasa Viane Toala o ia tonu, po o le Matagaluega lea o lo o latou gafa ma le fesoasoani o le 150 lea o lo o agavaa ai le tagata matua seia oo lava i se tasi o faatoa fanau mai. Le mafuaaga ma le tulaga o le aoga o le toe resitala mo le agavaa ai lea i le faailoga po o le faamanuiaga $150 o se faaopoopoga lenei. Tou pepa resitala lea o la ua i ai le coding pei ona ou taua, ia o le igoa, ia o le faaiu, ia po o tulaga o le gender, po o le tamaitai po o le alii. E oo lava i vaega e i ai aafiaga tumau o le soifua, lena ua i ai le vaega lena i totonu o le tatou template. Ia ua i ai foi le vaega mo tagata ua penisione ma vaega uma faapena. So e taua la le template ua uma ona tapena e le Matagaluega ma tuuina atu i le tatou Ofisa o Fono Faavae ina ia faasoa ma resitalaina ai latou ua maua latou vaega seleni 150. O le vaega foi o le tatou template lea, vaega mulimuli lava, ia e saini ai le tagata ua maua lana seleni. Ia e le taliaina le tatou pepa tui, e taua lava le pepa fanau ia ina ia mafai ona faamaonia ai. O lo o i ai foi sui o nuu ma sui tamaitai latou te faamaonia ia vaega nei. I le faitau aofa'i lava ia o Samoa, le 200,000 le aofa'i o tatou tagatanuu. Ma o se tulaga ua faatino le toe resitala ina ia vaoia ai le tulaga e pei ona tulai mai i le taimi lea na tufatufaina ai le tai $50, le toatele i latou na maua faalua faatolu a latou tai $50 e mafua mai le faaletonu o le faataatiaga o lea fuafuaga. Ma le tatou tala mulimuli, o lea ua faailoa i luga i le itulau po o le upega tafailagi a le Matagaluega o Leoleo po o Malu o le Malo, suafa ma i latou, ae le gata i lea o ata o i latou na taofia mai e le Matagaluega o Leoleo e mafua mai ona o le umia o fualaau faasaina. O osofaiga e pei ona faatautaia e le Matagaluega e le gata o le masina na se i mavae atu nei, Ianuari i le amataga o lenei tausaga faapea foi i le tulaga e pei ona i ai lenei masina, lea na faatautai ai nisi o osofaiga a le Matagaluega o Leoleo ma taofia mai ai nisi o lo o latou umia faasolitulafono le tulaga o fualaau faasaina ma le tele o vaega e pei ona aofia ai o le umia o ututau e le mafai ona faatagaina o laau malosi e le faatagaina foi ona faaulufale mai i totonu o le tatou nuu ae faapea foi le mea faitino po utensil e faaaoga lea mo le ulaina o le aisa po o le fualaau faasaina o le marijuana. Mai le 65 o i latou lea ua faalauiloa i le taimi nei e le Matagaluega o Malu o le Malo i latou upega tafailagi e 16 o le aofa'i o tamaitai po o tinā ma tamaitai lea o lo o aofia ai ia i latou ia na taofia mai. E eseese afioaga e pei ona faatino ai ia soliga tulafono lea na osofai e le Matagaluega o Leoleo. Peitai ane, e aofia ai ma i latou na taofia mai o lo o faatino a latou pisinisi o le faatauina lea e le gata o keke puaa ma nisi o faleaiga po o taumafa i le maketi i Savalalo, lea na maua ai nisi o foi o auaunaga po o nisi foi o faleaiga o lo o faatauina ai le kofe ma le keke puaa, o lea ua faatau faatasi ai faasolitulafono ma le fualaau faasaina o le aisa. O se tulaga ua faaalia ai ia tulaga popole foi o le Matagaluega ona o lea ua siitia maualuga foi le aofa'i o le itupa o tinā ma tamaitai lea ua aofia ma aafia i le tulaga o le faatauina lea o fualaau faasaina po o le faaaogaina foi faasolitulafono o nisi o vaega lea ua mafua ai ona faatino sailiiliga ma suesuega a le Matagaluega o Leoleo. O le tasi lenei auala e pei ona saunoa ai le Taitai o le atunuu, o ia foi o le Alii Palemia, o le faasalalauina lea o latou ata i luga o upega tafailagi mo le silasila mai a le mamalu o le atunuu ina ia lapataia ma silafia ai lelei e le atunuu e tatau ona aloalosa ma i latou se mea nei o lo o latou feoai faatasi ae le o silafia e nisi o le atunuu o i latou tonu ia o lo o talanoa faafesagai lea o lo o latou faatauina ma faaaogaina faasolitulafono nisi o vaega e pei ona i ai fualaau faasaina o le aisa, o le maluana, o le umia o auupega le faatagaina, o pulufana e faaofi mai e le faatagaina i totonu o le tatou atunuu, atoa ma mea faitino e faaaogaina le ula ai o le aisa, aemaise o le silasila mai lea a afioaga i pule mamalu a alii ma faipule ina ia fesoasoani mai le galuega a le Matagaluega o Malu o le Malo o le taumafai lea e vaoia ma tafi esea le tulaga o fualaau faasaina i totonu o lo tatou lotoifale. Sa le masani ai ona faatino le tulaga lea o le faasalalauina, peitai ane, i le finagalo lava ia o le Taitai o le atunuu, ua sasao faaafi ma faatuputupulaia le tulaga e pei ona i ai ua oo lava i nai a tatou fanau iti po o alo o le tatou atunuu i le 15 i le 13 tausaga, lea lava ua aafia i le faatauina o fualaau faasaina lea e pei ona maua ma tutulai i luma o faamasinoga a lo tatou atunuu. Taualuga o tatou tala e pei ona tatou mafuta i lenei taeao ma lenei aso tatou feiloai i le aso taeao. Faasoifua ia.